Hallo, beste Matuman-fans. Normaal zing ik rapliedjes, maar na mijn liedje De Penguindans, mijn carnavalsliedje De Penguindans, was er op YouTube van iemand waarvan de dochter het zo goed vond, de vraag om nog een ander carnavalsliedje te maken. Dat liedje, dat noem ik, het is vastelovend, het is carnaval. Ik vond het toepasselijk omdat, ja, het is ook de 11e van de 11e geweest en carnaval is begonnen. Dus, hope you like it. Da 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 da, wer wäre was zu loben? Da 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 da, wer wäre Karneval? Da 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 da, wer wäre was zu loben? Da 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 da, da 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 da, des Karneval? Da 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 da, wer wäre was zu loben? Da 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 da. Wer wäre was zu loben, da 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 da. Wer wäre Karneval, da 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 da. Carnaval is om van te houden, da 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 da. We vieren carnaval, da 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 da. En we gaan weer feesten, da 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 da. We vieren carnaval, da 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 da. We feesten als de beesten, da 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 da. Gooi dat glas nog eens zo hol, want we gaan op hol. Het is carnaval, da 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 da, wer wäre carnaval, da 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 da. Ja, in het roetje groen, da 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 da. Ja, het is als de lovend, da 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 da. Carnaval is zo schoen. Da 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 da, wer wäre Karneval? Da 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 da, ja, wer kommt in te zuipen? Da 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 da, wer wäre Karneval? Da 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 da, dort wer wir kommt kruipen? Da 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 da, ja, wer drinken bier en wer maken plezier? Het is carnaval, da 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 da, wer wäre carnaval, da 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 da. Ja, op de tafel dansen, da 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 da, wer wäre carnaval, da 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 da. En wer komt weer chansen, da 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 da. Het is vast te loven, ja, het is carnaval. Het is vast te loven, ja, het is carnaval. Da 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 da, wer wäre carnaval? Da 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 da. En wer kan feestje bouwen? Da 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 da. Wer wäre carnaval? Da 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 da. Carnaval is om van te houden. Da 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 da. Wer wäre carnaval? En wer gaan weer feesten? Da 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 da. Wer wäre carnaval? Da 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 da. En wer gaan weer feesten? Da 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 da. Wer feesten als de beesten? Da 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 da. Gooi dat glas nog eens zo hol, want wer gaan op hol. Het is carnaval, da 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 da.
Ja, en het rood-geel, groen. Dat, dat, da, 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 da. Ja, het is als de lovend, dat, dat, da, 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 da. Carnaval is zo schoon. Dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Ja, weer zo'n pint te zuipen, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Tot ik weer gaan kruipen, dat, dat, da, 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 da. Ja, weer drinken bier en weer maken plezier. Het is carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Oh ja, ja, op de tafel dansen, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. En we gaan weer chansen, dat, dat, da, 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 da. Ja, het is zo te loven, ja, het is carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Ja, het is zo te loven, ja, het is carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Verwierig vast te loven, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. En we gaan feestje bouwen, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Carnaval is om van te houden, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. En we gaan weer feesten. Dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Verwieren, ver feesten als de beesten. Dat, dat, da, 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 da. Gooi dat glas nog in het vol, want we gaan op hol. Het is carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Ja, en het roetje groen. Dat, dat, da, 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 da. Ja, het is vast te loven. Dat, dat, da, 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 da. Carnaval is zo schoon. Carnaval is zo schoon. Dat, dat, da, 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 da. We vieren carnaval. Dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Ja, weer een pinte zuipen, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Tot weer gaan kruipen, dat, dat, da, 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 da. Ja, weer drinken bier en weer maken plezier. Het is carnaval, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. Ja, op de tafel dansen, dat, dat, da, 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 da. Verwierig carnaval, dat, dat, da, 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 da. En we gaan weer chansen. Ja, op de tafel dansen. Ja, het is wat te lovend. Het is carnaval. Ja, we gaan weer chansen, ja, op de tafels dansen, de strassen lovend. Ja, het is carnaval, dat, dat, da, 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 da. Ja, het is strassen lovend, dat, dat, da, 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 da. Ja, het is carnaval.